Shalom, selamat hari Minggu madihita. Taparade rohata, tapuji Tuhata, marede hita siap buku ede nomor 10 sada ayat sada rodi ayat tolu. Hite-hite gowarni de bata ama, dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni toddi porbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Disuruh de batado anakna gabe pardengganan taringo tudo satta, hamu alia kadongan molosongoni dihaholongi de bata hita, ikut dohok dohita masih haholongan sama hita. Haleluya. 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 Martangiang mahita. Ale Tuhan de bata hodo harorowan ni dame dohot holong di roha. Salehot jalapa hok madihami roha sisongoni. Ramoti ma akan aposom maradopon pangusungi di sibolis.
asa malua na sida sian pangujunan dohot sian biar niroha. Hodo totong haposan dohot partano batuan nami. Saito gumahami di dalam sidalanan nami. Ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maret de mahita siap buku de nomor 624 ayat 2. Tangiok kamu mapati ni demata imana tersurat di poda 20 tolu ayat 20 onom. Sailehon ma ale anaha rohami tuau sai di halomohon matamma akka dalaku atong rap mangidogogo mahita tu adopan ni debata laho mangulaho pati nai ale tu had debata sai pargogoi mahami kor inahana.
Marede hita siya buku ede nomor 120 ayat 1 do ayat 3. Topoti madusat tamartangiang mahita. Ale amanami jala debata nami na dibadua gijang pargogo na suhatu dosan. Pardengga basa doho jala ro di saliling nililing na doa siniruham. Say marpamuati maruham di hajahaton nami. Jala say unang beingot akka dosa nami. Ay jok dohami mardosa marado poko. Jala jok do husungguli hami rimasmu marhite sian pangalosion nami dihatam ali Jehovah say unang paingot-ingot pangalosion nami unang alang asini roham say urupi mahami ho ali Tuhan debata hatuon nami palua hami jala sesa dosa nami ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amen baga-baga ni debata taringot Tuhan sesaan ni dosata mutsa pihak kadolok jala humuttal akarobean alai anggo parasi ni rohakku nasotupa musat siako jala padan ni hadameokku nasotupa humordit ninna Jehovah si asiho hasangapom ma di debata na dikicang amen. Kor ina beta.
Marede hita siap buku ede nomor 270 itu ayat ono. Sai jumpa perdongan binai di Sudera masih tahu hibi Indonesia Hatani debata turpuk epistel di minggutta sadarion imana tersurat di tolu Musa 10 sia ayat sia rodi ayat 10 walu tajahama marsika sorin molo digotil hamu parbue ni tanomuna dang jadi sudah gotilomuna duru ni haumamu jaladang jadi joputomuna namar pisik-pisik di panabiam muna. Dang jadi hamu manako, jaladang jadi hamu margabus, jaladang jadi hamu masih paoto-otoan. Dang jadi rupamu dongammu manang dobo muna ugasanna. Jaladang jadi pogo ommu upani halak pangula pola sahat ro di manogot. Dang jadi papeolommu uhum di paruhuman. Dang jadi hamu marni dan nidabohi. Palea halak na pogos, pasangap halak na sangap, ikon marhite-hite sian hatigoran uhumommu dongammu. Dang jadi hosomommu dongammu di bagas sarruham, ala ikon masih paingot to tudongammu asa unang manea dosa ho ala ibana. Ima sahakna martua doakan atu mangihon hatani debata jala nopiopsa. Amen. Marede hita siap buku ede nomor 714 ayat sada doa ayat 2.
tahatidakon maha porsiaw tai songon na hinatidakon ni dongata sa porsiaon di sadok portibion rap mahita madok. Au porsia di debata Jahoba ido ama pargogo na suatu dosan na tumopalangit dohot tanoon. Au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai imana tinubuhon si Maria nagabe-gabe siya todi porbadia adoras sohabubuhan ido tuhata na tumaun na bernit di pahuan silatus namate terpajal ibana di hau pinar silang na tua tubanu atoru dung ditanom mula mangulu atoluon nama naik tu surgo lahu hundul siamun debata Jahoba amanai pargogo na suhatu dosani disima ibana paima mulak sogo tu tanoon manghumu ya mangulu do namate au porsia ditodi porbadia jala adong sada huria da badia huria hatopan niala Kristen akka da badia dohok dia sesani dosa dohok dia tai namandok mulak mangulu sogo dagingnya nong mate dohok dia nguluan sora sudah amin kor ama huria.
Titing. Tikting nama ragam di HKBP Cinta Damai, Minggu pa-20 sadahon Doktrinitatis, tanggal sia November tahun 2025. Tikting naparjolo, goar minggu dohot topik ni minggu, goar ni minggu ta sadarion, ima minggu pa-20 sadahon Doktrinitatis, hasi tolu sadahon ni debata. Dohot topik ni minggu, mangaramoti diri di bagasan holong ni roha. Tikting na paduahon, pilihan bulanan. Di minggu sadarayon, pasahat pilihan bulanan dohita tu bulan November tahun 2025. Tapasahat ma piliata tujolo di bagasan las ni roha, songon mauliate ni roha tu debata. Tikting na patuluhon, pesta gotilon. Di minggu sadarion, ima pesta gotilon di huriata, dalata makalalason dohot mandok mauliate, di pasu-pasu ni tuhatta naung tajalo di bagasan sataonon. Laos di soddo tapasahat celengan naik sat tetek naung tapapungu songon parbue ni gotilota sikata mandok mauliate di panarihon ni tuhatta tapasahat mai di bagasan las ni roha. Tikting napaopaton, tikting naing marbagas, tikting paduahon, naing majalo pasu-pasu parbagasom ma Januardi Pardede Eskom, anak ni Amata Togar Pardede, tubuh di Inata Adelaide Borusiahan. Alamat Jalan Musola Gang Sekata nomor 20 ruas ni HKBP Cinta Damai, Resort Cinta Damai Sektor Walu. Dohot Oroana Vivi Oktavianti Siahan, Boru Niamata Luhut Siahan, tubuh ni Inata Berliana Boru Hutagalung. Alamat Jalan Simalingkar Raya nomor 126 ruas ni HKBP Cinta Damai Resort Cinta Damai Sektor Walu. Pamasu-masuon di Patupa di hari Sabtu tanggal 15 November tahun 2025 di HKBP Cinta Damai Resort Cinta Damai. Tikting napalimahon ruas natambah. Mamuka minggu sadarion nunga tajalo gabe ruas ni huriata keluarga ni Amata Renvile Eben Hasibuan Inata Sri Purnama Dewi Borusihite dohot toluhalak yanakon nasida. Tinggal nasida nuaing ima di komplek Bumi Asri Blok G nomor 35 Sektor Sada. Keluarga pindah huria sian HKBP Setia Negara Resort Setia Negara, Distrik 5, Sumatera Timur. Pinangidoma, ruas nabaru, molomar minggu do, asa jonjong mahamu di nganan muna, songon dalata masih tadan. Mulai atema mungkin mar minggu di pukul walu nakin nasida. Tikting napaonopon, ruas namoding. Nah di hari Kamis tanggal 6 November tahun 2025, nunga maruju ngolu Inata Mesiana Boru Pangaribuan ruas sian sektor 5 tutup umur 70 sia tahun tuhata ma namangapuli keluarga na ditinggalhon. Tikting napapituhon pamiliton panitia natal ama ina lansia HKBP Cinta Damai. Dung sidung permingguan pukul 10 WIB sadarion di Patupado pamiliton panitia natal ama ina dohot lansia di huriata alani di pangidoma tusude ruas ina perempuan ni huriata asa unang pitor mulak duksidung permingguon. Tikting napawaluhon parhalado ruas namar sahid manang pemulihan. Naparjolo sodang borusida butar pemulihan di Jabu ruas sektor onom. Napaduahon Suryadi Julianto Marbun perawatan di Rumah Sakit Bayangkara ruas sektor Walu. Napatoluhon Hosenia Adelina Borusinaga perawatan di Rumah Sakit Advent ruas sektor Walu. Napaopaton Manaik Lumban Gaol pemulihan di Jabu ruas sektor Walu.
Tikting napasiahon, selamat ulang tahun. Sude parhalado dot ruas ni huriata HKBP Cinta Damai, Resort Cinta Damai, pasahaton selamat ulang tahun hatu tubuh, dohot parbogason tusamu saluhut, parhalado dot ruas ni huria, mulai tanggal 3 November tahun 2025, saat tu tanggal 9 November tahun 2025 sadarion. Sai diramoti tuhata mahamu, dilehon gajang ni umur, jala tuhata nama masu hamu, marhite-hite pasu-pasu partodion nang pardagingon diaka ulau muna. Sesuai tutik ting nadong di huriata, namar ulang tahun adong 40 halak, naparjolo ima amang situa asi halomuan simarmata, tanggal lahir 3 November tahun 1950 sada, umur 74 tahun, ruas sektor pitu, napa 40-hon, Vincent L. Nathan Pangaribuan, tanggal lahir 5 November tahun 2024, umur 1 tahun, ruas sektor sada. Sai diramoti tuhata mahamu, di leon gajang ni umur, do di pasu-pasu mahamu diaka ulau muna, hatani tuhata madok di poda tolu ayat 10, di tangan nasiamu do gajang ni umur, jala di habirangna do hamoraon dohot hamuliaon. Songonima suara tikting di minggu tasadarion, moleate madi tuhata, moleate madi hita saluhutna. Tapasaha ma peleata marede hita siap bukuede nomor 750.
dehon roha kinon. Nai tumangi kodro sondoa na posongo nai tumangi damai ni debatana sumurung sian saluhut na roha i mamangaramoti dohot marajai ate-ate dohot pikiram muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhut na hurian itu hata ni debata dihita di bagasan minggu sadarion di minggu pa-20 sadahon dong Trinitatis lasta paubut do di bagasan minggu sadarion dinama kilala hita di denggan basa ni debata dia kanaung tajaloi marhite pasu-pasuna boy do siganu pari siganu minggu boy do nang bulanan boy do nang tahunan. Di bahini tajakom mahatan itu hatta imana tersurat di buku Judas bidusada mamuka masian ayat 10 pitu sahatu ayat 20 tolu hujahama dihita alaihamu akaholongan ingot hamu mahata akanaung nilubahon ni aka apostel ni Tuhatta Yesus Kristus. Ay didok nasida do tuhamu. Dia ka ari parpudi Roma aka si pangicahi. Aka na mangulahon hahisapon. Hajahaton ni rohan nasidabi. Ima aka pamula-mula. Mangodu don yan. Alay dang martodi. Alay hamu akaholongan pauliuli hamu madirimuna di atas hapor siamuna na badia situtu jala martangiang di bagasan todi parbadia ramoti hamu madirimuna di bagasan holong ni rohani debata mai-mai mamahamu di asini rohani Tuhatta Yesus Kristus asa sahat hamu tuhanguluan saliling-liling na ajari hamu ma akkana ganggu rohai palua hamu manasida rapas hamu manasida sian api marasini roha mahamu dinadeba huhut mabiar hagigihok kamu ma nang abitna naung niramunan ni sibukna disido sahatna. Asa dihalak Batak molo pertuba hulbung malodo mabain naniura atik pedang adong di pesta gotilot taon naniura asa dibain inama naniura uram-uramna mardongan ad-daliman horas mahuriat taha KBP Cinta Damai marpesta gotilon hugukma di pasu-pasu Tuhan asa napuran ni Raja Naira Saun ma niatupan ni Siborutoba pinitta ni pesta gotilot ta sadarion sude mahita marlas ni roha ikut tu dua sasikop dua dopekan asasian Nasaret nakok tuluat Judea asa sulu saluhut mahita serep asa dapotan las niroha ngatulu Allah ni majo pasay dihita ng holongan ni Tuhatta Yesus Kristus
turpukon Judas. Boy do suku-suku rohata si Judas dia do naingon nati. So tunggu tido si Judas parjehe. Molo si Judas parjehe dang mungkin ay mate manikko do ibana sadihari bana manurat. Boy do adong piga-piga sarupa goar di buku na badiod di Bibelon. Si Joseph pe gudang gomarguar si Joseph di Bibelon. Ya. Si Jakobus pe ang do piga ison, si Simon pe adong do piga di son. Si Judas pe adong go. Judas Iskariot, Judas ngak pepanikan omma. Ise do si Judas nanido na di son namang gurit turpukon. Molosyan hatorangan niya ka nabisuk. Saudara Yesusnya Judas ini. Saudarana dungi dipeyuti-uti bana taringot tu Jesuson. Anggo di mulana kurang porsea do ibana. Kurang pos do rohana bahwasana na Jesusi ima si pelua. Alai dung hehe Tuhan Yesus sian namate jalamana itu banua gijang. Gabe marsigorgor maha porseonna. Porsea situ may bana bahwa Yesus itu adalah juru selamat. Di bahenido tubuh marohana marhite-hite na sinihaton di debata dohotod di debata namang gonggomi ngoluna jala di bereng ibana maguria na mangadopi parukiloni ido ban na digurito ni mana surat naon. Di baheni di hitalongan ni Tuhan Yesus Kristus. Adong dua musuh na saya jut mangarongom ngulu ni huria. Na parjolo musuh na siya duru ni huria isa diri. Isarani pangalileon, penutupan gereja, pelarangan beribada, para intoleran yang mengganggu orang Kristen beribadah. Inilah tantangan omma akka parukilon narosia duru ni huria. Dungi napaduahon sian bagas huria sendiri. Adong do nama bain gabe marukil huria siala narosia bagas ni huria sendiri. Sia tonga-tonga ni ruas ni huriay sa diri. Ayadong pangatusion hati hai. Molo dung dapotan asini roha kita. Ketika kita telah memperoleh kasih karunia keselamatan pengampunan dosa. Karena itu meskipun besar dosa yang kita lakukan, pengampunan itu semakin besar. Inna nasida. Di baheni gabedang tubuh tu rohana sida ya pate jora. Jadi dang tubuh tu rohana pate jora, pate martuhan jora merdosa. Hape ido nanido nadison bohado nasida asa pate nasida martuhan jora manasida merdosa. Molo penaung dapotan asini roha sekalipun kita memperoleh kasih karunia, jangan mempermain-mainkan unang permeam-meam asini rohani debata. Di bahenido didok ibana diturpukon alaihamu wakaholongan ingot hamu mahata akanaung nilubahon ni akka apostel ni Tuhatta Yesus Kristus. Ingatlah akan firman Tuhan yang telah kau dengar, sebab itulah kekuatan yang menguatkan engkau dalam menghadapi tantangan dalam hidupmu. Ai ido margogoyon patuguho kaporsiammu sekalipun atik pesian tonga-tongani parpunguani adong namang gugai. Saya ingot tamuma dison adong peringatan dan ingatan. Aha peringatani ya. Peringatan nasida akan ancaman akan ima parukilon narosya tonga-tonga ni kuriay sa diri. Dungi di dogma aha masih ingoton ingatan. Ingat akan firman Tuhan. Ingok mahatani de mata
na pinasahat na nilubahon ni apostel ni Tuhan ta Yesus Kristus. Didok disi tunasida ima paingot-ingot tamu inna. Ay didok nasida do Tuhamu omma pangelan ni Sibulisi. Ya. Roma kapangelan ni Sibulis di akka ari parpudi inna rupani. Roma akka pangicahi akka namangulahon hahisapon pangicahi. Capek kali kau datang beribadah, lebih baik tidur di rumah. Merhua pola laho, merpesta gotilod do. Lo jaho papungu-pungu celengam mi. Laho tu akka bagi-bagion ni perhala dode. Aduh, kasihan kita. Di baheni di do di nakingani akka pangi caki lo jaho lao marminggu inang punguani na ho sampai tahu-tahu toko songoni meradu buku hoko habis sepengmu margrep bo margocek ko marbeca ho rotu gareja habis sepengmu tumagok ko pahudul jauh pangi caki. Hati-hati akka pamola-mola di do disi ya mangulahon hahisapon kerakusan di bahenido dau masian hita akka hahisapon mokus alay unang gabi do ay bayi ayong gua mang didok do rupani mokus do inna mokus do mula ni mok inna laku ni si pangano do malum ni sahid inna rupani. Jadi tumagod day ba mang si pamangam mago daripada mago pamangan inna musema bulu mago pamangadang na binoto bida bama benon magkatahon niya ti. Di ba ini ditalongan ni Tuhan ta Yesus Kristus takas do di akka hari parpudi pada hari-hari terakhir akan ada orang nakingani sian naung mangihutot Tuhan ta Yesus Kristus mereka bergeser mereka ragu ganggu nasida sialan yakka pangilani nakingani akka pangicahi ya akan nahisap. Jadi mula masa pihak korupsi di tengah-tengah ni bangsot tahun ini adalah bagian daripada kerakusan pahisap pudi ngulunon dang mampu makasabapon nang nilehon ni debata dang mampu makalason na nilehon ni debata di bagasan ngoluna. Karena itu jauhlah daripada kita kerakusan. Karena itu baiklah kita bersyukur dengan apa yang kita terima dari Tuhan. Madok mauliate hasabapo kamu mana adong dihamu asa dau siak kita hahisaponin dungi hacahaton ni rohana sidabe debu na ino ni uru-uru paninna ingot tamu episteli nakingani molo manggotil ho ketika engkau panen janganlah ambil semuanya yang berjatuhan itu biarlah tertinggal di sana karena ada orang nanti yang tidak punya tanah yang tidak menikmati mereka akan mengambilnya. Asa molo manggotil ho unang dipabuati ho biak kana marpisikan disi ay bagiannya kana pogos doi ay doon nang tangiang di pesta gotilon ali Tuhan nasi maroham pasu-pasu ma huriam pasu-pasu ma pamaretanami asa duma mamora dungi pakulingi makana duma asa diurupi akan napogos. Karenanya Tuhan yang mengetuk pintu hati yang kaya supaya dia peduli perhatian kepada yang miskin. Ido tangiang di pelean tangiang di pesta gotilon. Asa dinamang gotil ho sotung lupa ho di dongamina. Jadi ido benna ditiki sirut dohot si Naomi namanggotil si Boas na panen rodo na sida mamutihi marsagak-sagak ya marketek mga leles markacucak inna gudang hatani halak batak rupani mamura do halak batak o distila jadi dapat pungu-punguhon na martinggalan ni yang bertinggalan yang gak bisa diambil semuanya itu ada yang mengumpulkan orang-orang yang tak punya ladang akan napogos
Ima ronak yang ima sirut do si Naomi naroi bana makana di parateateho si Boas. Sido buru-buru na duan. Asiroha. Nga mabelu halahida bahin na. Holak kalahina duan nama. Inna. Gumudang dope inahan na ni hagawipe cinta dame. 5 halahinak kimarid di do toktongin na. Di do say hutagam botu hakku inna. Say masihol rohaki. Ido. Diharoron itu hakku. Nasida masihol. Dang diharoron ni akamantan na. Ngate. Alay diharoron itu hakku inna. Jadi asiro hamarnida. Dungi Roma si Boas. Sengaja kamu papitikok kamu dah. Tinggal hok kamu tibala ni deba asadong buaton nasida. Supaya ada jatah daripada imanaking sirut dohok si Naomi. Ayang gosada paruman nai lao do kan. Mula mahamudo ba esong benane rapom muna siya nau. Ido. Au nga mabelu ngamate amataku gelekku dua do anakku ipe ngamate bedua ci malapatan na utonom munawin na kamula do sada alayang gosi sirut ido ibano daung inang ido tu dia holao tu si doau agamam do gabe agamaku haporsyommu do haporsyoku hutam do gabe hutakku tu dia holao. Tu dia ho, tu si doa neng lao, mangulon ho, mangulon mananga. Kanin na si rudo. Tu dia ho lao, tu si doa winna, pos do rohana. Sebab Tuhan telah menyiapkan jauh di depan. Di parade tu hatta do, di parade hati si Boas, ujungna, kan? Gabi dia alap do si Ruton. Dia memiliki suami. Jala molo tajaha di Matius sada 3 hali 10 opat. Ya. 3 hali 10 opat generasi masuk do di sisi Boas. Masuk do sebenarnya na surat do guarnia kay natana. Alana ini memperanakan ini anak nyod do on inna. Ase ama do di goar. Jadi masuk jadi benang merah secara dalam keselamatan bagi kita. Ima sejarah ni Israel di bahini di hitalongan itu hatta Yesus Kristus melomanggotil hita ingot akan dipudim jangan rakus unang hisap ya alai pedulilah peduli mak tu akka nahumaliangmu jangan tutup mata dengan penderitaan orang lain tapi biarlah kita peduli melihat ya orang-orang yang menderita ido nadisi di baheni camok mahamudi akka pamola-mola mangolu donian alai dang martodi mereka hidup tetapi tidak dipenuhi oleh Roh Kudus mangolu donasida alai dang digohi todi parbadia ainunga sega pikirana sega haporseonna di baheni gabi mamula-mula ma pikiranna asa adong ya donganna nerudut di bahini di tolongan itu hatta Yesus Kristus hiado masang di Amerika sada ajaran na mengajarhon tu akar ruas ni huriana pola do sahat tu mar 200 namate ruas ni hurianai mangihuton na ni suru ni ima padidana marhite-hite nang diajari na sida ya mataulahom ma ulaun nabadia alainung nga dipamasuk be sianida di bagasan nakingani si inumon nai laos mate manasida marwalu salak lubi maka ya dimulana Jesus do dipuji alai di ujungna gabi si bolis do na mga rajay nguluna asanang tuhat ta Jesus Kristus petakas do di do jamok mamu jaga mahamuna diaka ari parpudi Roma na manulukon dipake do goarhu
Mereka memakai namaku, tetapi dari buahnya lah kamu kenal. Siap parbuena do tadammu nasida, natutudo nasida si huton hatani debata, natutudo nasida songon holongi rohakku, songo perdohan itu hatta Yesus Kristus. Jadi siap parbuena, jadi molo hacang disuan hasang manian tubuh, molo sinuan nadenggan ma naro. Alai molo pedi bayad di sona manginang di kiri kanan oni tiangon bonani pisang adong parbuena terong so tunggabe dia deok kamon na buah pisang pohon pisang berbuah terong so tungin na muda mula garejon ido sudeon menyemangati don mengingatkan kita doon sude tentang berkat Tuhan. Jai molo tabereng di son bonani pisangon tabereng bulungi pisang itor taingok matong ya ay ijo do rata jadi rata do ibade bata pasu-pasuna di hita dungi bolo pisangon di parhuriaon di parsaoran ni ruas ni huria itoringot tamu mabulung ni pisang bulung di gaul gaul do pisang di mola dong huta gaul berarti huta pisang may adong lubag gaul berarti luban pisang may gudang pisang ni sina julo ati penongak kita bay pinoparna mungkin dang lomorohana mga lakpisang gabisuan na pokat ati. Jadi di dodo rupani marsia minaminam mahamu songon lapak ni gaol. Ya. Marsi tukol mas songos suhat. Ida huria na mangolu marsia minaminan marsi urup-urupan unang marsi pailan unang marsi paurakan unang marsi lesengan unang marsi tihan unang masih bola-bolan asa unang meoleol ala memang ditanoon boy do godang meoleol jolma anggo dimula na soy na masemanga na alay dung dipudi rupani gabi merpu ibana te morpo jadi olodo rupani ya didokon ai anggo hita ikorap do hita torus apapun yang terjadi tapi bisa karena sesuatu hal yang sedikit pun ya boydo gabedang merdomu be ala boydo jolmon sonari di doa sugut nunga be di bahenido di hita longan itu hatta Yesus Kristus dipaingot do hita na meoleol songon aru dona dita onta dang piga di Banua Tonga dang piga di Banua Tonga na hototong atong diarahod do hita asa unang meoleol hita asa unang hatopi tahun mubah-ubah jangan plin-plan dalam hidup unang meoleol, unang plin-plan, tapi harus komit toguha porsion na kuat dalam imannya, mengikut Yesus apapun yang terjadi. Dengan apa? Atong sude, atong tabay, ma Yesus totong. Atong tabay ma Jesusi ale-ale tai asa molorope pamola-mola pangicahi naing manegay parsauran ni huria di parsauran ni namar sahuta namar sabagas alanya kapangalago ni jolma na solomorohana marnida halak mardenggan-denggan didok bisi atong tabay ma Jesusi totong ale-ale tai ay Jesus do ale-ale na sumurung anggo nang dongat ta sa bagasipe dang ali-ali na sumurungi ali-ali na manotong ima tuhat ta Yesus Kristus ngahya hudok tuhamunang ya yang kadang molo didok ko peru pani ang guau ba istri ko bodo hujami 100% in naibana siapa bilang bisa dijamin ngahya hudok kon terjadi ma pemilihan kepala desa di sadaluat namar laikadung namar hula-hula langsung ya. Jadi di pemilihan ini ya holas selisih sada suara do hamon hangan ni hula-hula naon. Ta lupa moruan naon.
Ido. Las rohani inatay. Iboto ni na monangon. Tuwe ni may botoki monang na rohana. Ido. Alay, gitulah hidup ini ya. Molo pedidok-dongan, ang guau bodo hupeo rahasia inna. Terkadang kita nggak bisa menyimpan rahasia. Aido ban naidok madaida, wala natuhodo upa buat daida inna ido. HP tonggo si edo pe ido ibana. Ali hatatta mo daida. Inna. Molo pala 10 madok hatatta mo daida ido maridaida masudi kan. Gabe margajang-gajang do. Ido ban na adongo dak seboy terjamin 10 eda na mambege hataon adong do edaon na marsigajangi dilana. Ido ban na dong sigajang ido. Ido ben na moloro sigajang dila ngawolo sepate den. Nungaro sigajang dila dainang. Ima ya lusiamu do. Jadi ide nate. Di baheni unaksega nakipar saurani ya. Ditolongan itu atta Yesus Kristus Rome natai. Alana manuci do dipacur. Ido ibana maung tudongan na. Kolak kalah hina dua dipacuri. Alai medaida inna. Tuho do hupa buo neda. Inna. Rahasia tama sebenar nanga se moho atete ko se pasipan inna. Tueni do telu amataki inne mana. Jala au do pataluhoni inna. Jadi baro hakku tulahulaku do rohakku dah. Imana do hupilli tinna. Jadi rodo nyasida na sadoni do. Amang tiga nay huida. Amatam ipataluho inna. Jadi terus ida na sadon. Ido ibana. Ngasaru pahoda eda sigajang mise inna. Nido. Ibu tuh hamu do eda sigajang mise. Boleh halak bata adong ko sigajang mise. So tung itorizama mise nada kama permise. Ido. Ala memang sigajang mise do pataluho perjuji. Ido kan? Talu au marjuji, talu anggatang ise pataluhon. Bayi masih gajang mise. Alai sotung diri puamu bapak atuk doi syukur amat dapat di tahun mise nak. Ay napat nasa jamita si gajang mise do ape sonarin nak. Ido. Na tukang cukuri do tukang pakasi do mamakason. Ido te. Asa songon narapi amang pendeta inna rupane ka. Ditolongan itu hatta Yesus Kristus. Ido benar di nakingani kia pun tidak bisa dijamin. Molo di dok 100% ku jamin nggak bisa dijamin. Ido benar di dok di buku deta 210 sia ise do ale ale na sumurung ima Tuhan. Ai torope ale na di hasianganon saluhu na do masadi. Baima. Ise do ali ta na soolo mubai ale na sumurung ima Tuhan Yesusi. Jadi ale na sumurungi ima ingot tamuin na dipaingot mahuriai unang goyak kamuna mono ropeak kapamula-mola. Ya, nama ngonu donian nasidah lain mereka tidak dipenuhi lagi dengan roh, tetapi kamu yang dipenuhi dengan roh Tuhan. Inna hamu wakaholongan pauli ulihamu madirimuna. Ya, pelihara, ya, muliakanlah Tuhan dalam hidupmu. Pauli ulihamu madirimuna, ya. Di atas haporsiamuna bangun teguhkanlah hidupmu di dalam iman yang teguh ya jala ido ben naidok dison na perjulu lang mangadupi itugu maha porsiaw dia kapangilay naking dia kapamula-mulay dia kapanihas-nihasi ya di bahinido di epistelipe di paingo do kan ido tekas do disi. Jadi supaya mereka peduli. Unang mga bayan robung, unang mabayan tertutup nama pitung, unang bayan gabe lilu, ya, unang tihay nanengel, nanengel libana, idok musik betul lo nanengel lo sepijom mon inna musik agu Tuhan, ya.
Alai basa bermatong, bolong na matua. Ina ijo. Olopong ina. Ai adong do puang idahata ina. Adong do piopung ina. Apa dang ibegi opungo. Ai pagogo suaram dakku bege. Adong do piopung ina. Dakku bege ina. Baru pa opung ni pago. Adong do piopung ina. Itoropung ngoni dok. Aina etoko do nanengelau ina. Aina berfur tutu opung. Sabar mada bolong opung songoni da. Bolo adong inong na songoni. Ya opung buru manang opung doli na songoni. Nong Pentium 5 layar sentuna. Sabar mate. Ya. Di bahenido di donak kidisi takato di episteli. Ya. Sotung di tihai ko. Sotung di. Reheho nanengeli narupani alai toku maho dihapor seomu ya jala mangulu madi bagasan habadiaon martangi yang maho di bagasat todi parbadia baru ramoti madirim. Awasi dirimu, awasi perilakumu di dalam kehidupanmu, di parngoluanmu, ramoti madirim di bagasan holong niroha parholong maho. Sotung gabi di reheho molo songoni penasida madabu tu bagasan par kiloni molo madabu penasida na ganggu rohana patugu maha porsionna ido banna didok mai mamahamu diasi di rohani tu hatta Yesus Kristus ya asa sahat hamu tu hanggoluan saling dina mai mahita ya di hanggoluan nama notongi takasdo didok disi ya ajarima akan naganggu roha unang tabay hagangguan na alaya jari maka naganggu roha tugu main dia orang yang pelin-pelan yang goyah dalam hidupnya kuatkan dia ya ingatkan dia ikonodo so tunggabi madabuho inna rupane di bahini tugu ibana nakingani ajari hamu maaka naganggu roha asa unang ganggu rohana di bahini akan naganggu roha gabidang dapotanom. Irwen na tiki sikola di SD adong do pelajaran na julo tiki belajar bahasa Indonesia di buku bahasa Indonesia di tiki di buku itu tiki kelas SD belajar membaca isi tersurat do disi ini bu di sudah do itama ingoti belgame bahin itu ini bapak Budi inna ini mama Budi dungi di kelanjutan na di tiki kelas 5 SD ba adong do parsiajaran sada cerita di si taringot tu orang yang ragu naganggu yang plimplan di bawah majudullah menyesal adong dua mangudang ibana di pesta sada pesta di san horbo di sehat di san lobu di sehat dungi Roma ibana perjolo mau tu namanya korban isi pasti tabudu inna hido lama ibana idalani aledang sahat dope anon utabu jagal lubu angur donyan jagal lubu ninna hido jadi tu sama inna lama ibana tu sam ale lebih padat dunia jagal horbo inna lebih padat do jagal horbo dungi mula memana muse lau tu sam diceritai lama ibana ngamula bejol masa pesta ay nang mula do hamu udah habis sudah tutup pesta na itur marlojong ibana waktu sana mau pasti onggo pejagal lubina habis lausa ibana tu si ngamula tong perjagal lubu iyo kenapa kalian pulang udah siap pesta udah tutup minna ujungnya imana pengamale pikiran na penakingani ngagala naganggui ido benna erade dia kahagangguan daw masa kita di buku DTP di dokan ganggu niro hata ding mai Jesus auro tuhalua hondi mudarmi Jesus auro auro tuho jadi akka
ganggu ni roha, dia kahaganggun ni haporseaon, tading masaluhuna, ala nunga rohita, tu Jesus tu hatai. Tu sido hita ditogu-togu, jala songoni mananggoluta, patoguhon halak na ganggu roha, ajari hamu maka na ganggu rohai. Palu hamu manasida, rapasamu ma nasida sian api. Jangan sampai hidupnya naking masuk tu naroko api i. Alai rapasamu buat tamu manasida. Asa idonang ditiki tahun marturia HKBP, boan sada nari. Buan sadanari tu dia do ibuan, tu Yesus, dak tu jabuta, tu Yesus do. Buan sadanari tu Yesus, iko buanon idola patanna, unang masuk na king tu naroko tu api i, alai tu hangoluad do hita ditugu tu sido nang arahono dongata, marasini roha mahamu, dang mungkin Allah hita menugwang gosodong gua sini roha di hita. Tetapi karena di dalam diri kita ada belas kasihan, ala nunga di aside batango luton, ido benna didok dison marasini roha mahamu, dinadeba huhut, mabiar takut akan Tuhan, mabiar mangula dosa, hagigi hok kamu manang abitna. Ayo saya taringoti abit dison. Jadi ala memang nunga diramuni nasida abitna. Mengundang dosa, mengulahok kejahatan. Jadi pakaian na dipakai naking untuk menutupi kebobrokan, kejahatan, dosa-dosanya di bahini hagi kamu mabitnai alejol mana unang. Supaya anaknya ni itinggalhon abit na naroai, ditinggalhon manaking ani pakaian akan dipakai nai, nani ulahon nai ditadikom mai mulak mai bana tutu hatta Yesus Kristus ala nunga diuras sita sian hadusauta. Di bahini amang inang di talongan Tuhan Yesus Kristus dilas ni rohatta na marningot tita didenggan basa ni debata natajalo marhite-hite pasu-pasuna di nataulay. Memang dang mareme behita. Alia dong go pepiga-piga mareme di ruas tagaipe cinta damion. Ya, secara khusus adonggo na di sektor tulu dohot sektor opa adong ngate na mareme ya. Jadi tabayad do dison eme ya paingoton eme namar perbue natwari lama hami mengalului emeon hido. Jadi Roma inang nyam matabuatin na tapangiruin na ale hubereng ma eme emeon hido gabe patik do lurus tu gijang kan ay molo pati eme lurus tu gijang perbuena dang memerisi ay didok do nang peribahasa Indonesia ya, kalau padi ilmu padi itu semakin berisi semakin merunduk do dang makin dirgak apa molo dirgak ibana imala lapung doi di baheni molo soharu baga pemion anggo hita sudi baga do gerejon do ate jala baga madilet tu hatta pasu-pasuna di hita amin. Ido baga madilod de bata jala eme dihalak batak ya tonggo dong simbol tangiang di bagasan emeon ya ida ben naido ate eme si tabatua ma perlinggoman ni si borok ala si borok anak kata itu bermain-main do naking di emei kan ayadong maait di si marmiami may bana naking sebelum menjadi kata si borok. Sebelum menjadi si borok nakingani ima na birong-birongi ima si beok ya. Jadi imana pe mabahen kompos doi, mabahen pupu do nang tu emei noni. Kotoran nai naking mabahen gabe segar do emei. Idoban na gabe didok dipadohan ni halak batak. Eme si tabatua parlinggoman ni si borok. Amat tade bataro siliot tua horas mahita saluhutna di parorot. Jadi eme ya dungi ido benna nang tangiang ni halak batak molo diakka nama reme dohot namar pinahape nama ngula di ladang dohot di namar pinahan didok duate asa sinur mana pinahan gabe ma nanula.
Atong hami amang dang mareme. Hami amang dang marpinahan. Inarpan. Alay tarajumi do sikat ni eme dohot sinur na pinahan di pasu-pasu de bata na taulay. Ido ben na dong ngaudok naking adong ko hita na majalo, mungkin gaji harian, ada yang mingguan, ada yang bulanan. Tergantung sukacita kita do. Di bahini tapasahap ma peleata di bagasal las ni roha. Tapasahap ma sikat ni perbue na tagotil di bagasa sa taonon. Ido ben na di bagasan 2 tahunon tapatupa celengan aik sattetek. Aik sattetek. Ya. Ayaw amang sabar mahamu mabilangi. Molo pe akarece-rece na. Erese-rese pehepeng do. Alay na taon na liwat. Ya, sampai jam 2 malam makaya nakota na po sa bulungi. Manukari rece-rece marua lujuda. Utung ko itor burju alpamidi do Indomaret ya. Ijalo na sila ng polekira bedisi. Berapa ini na nonin na. Eido dari gereja inna hola dido dari gereja itor porsedo na sida rupani ka. Jadi natuari pihami na mabuat emeon. Hora sinang margado hamuna. Butar-butar do inang. Padita ni hagaybe cinta dami. Jena margado hamu nang mabuat eme jenang na marpesta gotilok kami sugut. Itoroy natay. Nyam mata buatin na. Adong ko buat piso isonin na bah jalan Tuhan sungguh luar biasa na roha kan ido. Jadi unang atong idokon ido. Rupani gabe di peralat pedita. Anggota kadadingkad do kodingkad do tong katahonon ibate. Hiaro songoni marpesta di sada resort na ni bonus ya. Jadi biasa isi mangat jam 3 do. Jam 3 mangat di pesta. Ido. Jadi kami ngahuduli isada jabu ilabung ijabu ni hasuhutonon. Ido. Adong mainaina. Rupani. Lao. Dihamujo neng mga padita inna. Apa imana do neng mga do geleng nao. Ido. Je husuru masitua ala pamu baba parjolo may tamangan gatong gay marsay mahitaniku. Ido. Jadi lao masitua tom mangalap rupani. Dihamujo bah neng mga jo padita do kami parhalado inna. Ay guguma mga padita mo na hula hon na mga nak ngay jalo padita inna. Bah. Ido. Ay ngejalo nakik berak dulu itu so toy manong goroha nakking ani memperala gua ripedita niku do batoy mak tahalasom matong ningom marupani nyatong do dilean ale ngasongon nagugo suara ni perhubason badak kinata tutu ikuradutan nari so tung sudin nomor rotu tu si majaloy ibahe tutu sian perhangir dang mangat do pe inna situasi sektor dang mangat do pe gabi inna rupani gabi kan kewalah do raja ni ketua perhubasate. Di ini ditolongan di Tuhan Yesus Kristus takas do ya molo dengan daulah kaulau tai di pasu-pasu ni de bata jalot tama aka las ni roha di tonga-tonga ni nguluta dau maganggu ni roha dau masiak kita aka na mura ya di bula-bula alai hot toguma kita di haporsiota toguma kita nang di hasitongan ni hata ni de bata toguma nang kita diholong ni roha menjadi manusia-manusia yang peduli terhadap orang lain. Amin martang yang itu. Mauliate madiho ali Tuhan debata di asi dohot holong ni roham na patagho kami mian di bagasan hatam. Jala hodo na paingotok kami asaw nang ganggu roha nami alay tugu maha porsyon nami boy do Tuhan siala niya kapangela pamula-mula pangicahi gabi ganggu roha alay hinorhon ni na roha mi tuho tugu maha porsyon nami hot mahami di bagasak kasitongammu jala gabe parholong ni roha mahami Tuhan debata pasu-pasu jala jakom mahami di permingguan nami di bagasan minggu sadarion namarlas ni roha dohami siala patupa pesta gotilok kami manggotil hami sian akan hula hami buidali Tuhan siak kaulaon siganu pari diganu minggu siganu bulan nahu jalo hami alai disaluhut nai hodo namanupahi jada terbaik kami pasahatoni tutonga-tonga ni kuriam marhi
marhite-hite kasilua nami di pesta gotilon sadarion. Tuhan debata paso-paso makanakon namek metibur magodang sigacang umur 11 di roha dau makasahit-sahit jalak kasiuloy hatam manasida. Tuhan debata marbisu akkana marsikola na kuliah tulus akkana sinita-sita ni rohana suak songoni male Tuhan Yesus Kristus horo na mga lehon, patuduhon, ulaon, dalan ningolo diak ka na mga lulipar karejoan. Ho matuhan na mga jari ka na toras marmudu-budo na kenakon, asa marparangin na dinggan, marhabiaram midaho makenakon ni Huriam. Hodo Tuhan na mga lehon, napatuduhon si rokap ni Tod di anak do boru ni Huriam, di na pay may mahon, di na mga luluy, si rokap ni Tod di na, asa dong dongan na mangulu, dongan na marhagabion. Hodo ale Tuhan na mga lusi ele-ele tangyang pangiduan ni ruas ni Huriam, di na makirim di hagabion di pasu-pasu para nakonon, lehonom mumatuhan parbue ni Bortian, pasorak konon muda danak bawa manang boru di tonga-tonga ni keluargana. Ali Tuhan debata, saya si Maroham. Lehon mahahipason di akan marsahid na dirawat di rumah sakit di na pemulihap pe dito nga tonga ni bagas suak songonin ang di akan pature-turehon na marsahid tarlumubi mali Tuhan di inanami inang sondang boru sida butar amanami amang Suryadi Julianto Marbun boru ni Huriam si Hosenia Adelina boru sinaga nang diamanami amang manaik lumban gaul Tuhan debata peho tangap muda badai peho makasahid gale ni pamatang sian nasida togu-togu makana matua di hatuan na iring-iring totong lakana sida togu ha porsion na tiur parnidanna jala totong manatap di surgo sa bulo ni Todii nang disakap doho rencana ni boru doho anak ni Huriam hakabipi cinta damion dinaing macalo pasu-pasu pardongan sari peon Januar di perdiri dohot pipi Oktavianti borusiahan hodo na patiurhon asa gabi rumah tangga nago dame dok las niroha las manupahi ulau nia le Tuhan debata mauliate di pasar rohanami dinatabba bilangan ni ruas ni Huriam hagabi pe cinta dameon ima marhite-hite amanami ren pile eben hasibuan do inanami Sri Purnama Dewi borusi hite asa Tuhan gabi ruas na burju na totongong ringgas marsaor marhite permingguan pertangyangan dohot na manupahi dia kaulaon narikot di tonga-tonga ni Huriam Tuhan debata nunga di jogo inanami inang mesian na boru pangaribuan opung Joshua boru Tuhan si Maroham hodo na mga puli keluarga akena kon na tinadekon na patiur pikiran na unang loas na sida ganggu suak songoni mali Tuhan disakap nami na patupahon pemilihan panitia Natal ama ina lansia di Huriam kay cinta damion totong ma Tuhan saya terpilit akan naringgas makobasi patupahon na dumenggan di tonga-tonga ni Huriamon ali Tuhan debata pasu-pasu mahuriam di sadok portibion marsangak magoarmu marhite-hite pakobasion ni Parhaladom pasu-pasu nang pamareta nami sa diuluan bangson di bagasan kemakmuran keadilan pemerataan pembangunan asa jupang nang hadumaon suang songoni mali Tuhan nang disakap ni sekretariat bersama dinaing patupahon laho makatahon pa tuguhon suak songoni nang paudulihon bonapasugid kawasan Tapanuli Raya ali Tuhan debata sai ho matuhan nama make maparbisuhi diaka ulaon marsugut asa Tuhan tahu saluhutna mardalan dohot denggan jala boy puli denggan di aka haulion ni Tapanuli Raya mauliate madiholi Tuhan debata suang songonima di las ni roha di pasu-pasum pangaramotonmu di aka gajang ni umur pertaban ni umur di ruas ni Huriam na berulang tahun di bagasan sa mingguan mamuka tanggal 31 minggu sadariot tanggal sia godang ni 40 halak mamuka sian amanami amang situa asi halomoan si Marmata opung Teo dohot anak ni Huriam Pinsen El Nathan pangaribuan Tuhan debata tabay las ni roha gajang ni umurhahi pason dohot pasu-pasu tarlumobi mali Tuhan debata na berulang tahun tongon di bagasan Ari Sadarion asi Maroham ima ali Tuhan debata di anak ni Huriam
Fernando Siagian, suaksongoni Delima Ria Boru Manurung, suaksongoni Stefani Lydia Natasia Boru Sitepu, suaksongoni Ali Tuhan Debata Manogar Hardana Napitupulu, Nangsi Rafael Emmanuel Situmeang, Dohot Benci Matthew Ipander Siagian, Tuhan Debata tabailas ni roha togu-togu totong gajang ni umur jalahoma na mangajari nasida mamilang-milangi ari-ari ningului. Tuhan Debata mardong atoko mahami manguda sulon nami di bagasan mingguon urasi mahami sia dosa pangolosyon nami mauliate madiho. Amin. Amang ginang tayong ma na perculo hita marede huhut papungu pelean alai tanta pasaha di son pelean 2 dohot 5 pelean bulanan duksidung yan non masuk meta tu acara di halaman perpu di halaman 10 do 12 duksidung yan nonan hita papungu peleani masuk macara adong go liturgina disi baru pedisi man non tapasahat 5 akka siluata boy de marhite amplop tarlumobi ma celengan nang ta patupa di bagasan 10 bulanon tapasaha mannonani taparwahom mannon disi dinajongjong aka perhaladutta hobbartu sektor do disi ngatar sura anon sektor sara 112 disi mannon tapasahat aka celengan aikset teteki tapuji matuhata marede hita nomor 655 ayat sarado udukna.
luas ni huria na hinaholongan ni Tuhatta Jesus Kristus. Nuaing sahat mahita tu acara pasahap perbue ni pangulota di tahun 2025. Las makalasod hok makamuliateon dengan bahasa ni Jakoba namar mudu-mudu kita. Atong di bagasan roha nama dok mauliate tu de bata. Tapuji mai bana marhite na maret de itasia buket de tolu 173 ayat 1 dohot 2. Mangulahi najoma manahukumi anayang ojodia lidemotadoi lidewotastiori nang di panubagna margu sasudi nasa uli basa rosian dimana diterima pujian segala sesuatu berasal darinya, semua penghudian dunia dan isinya, dengan firman-Nya saja Dia cipta semua tumbuhan permohonan dan dan kita hanya Allah Bapa memberi anugerah. percaya saja padanya dan uji namanya. Hamudongan sahuria nungata jalo dengan bahasa doho asini roha sian Jahoba. Tahatidak kodo saluhun nasilehon leon na dengan nasa uli bahasa nama uliutus. Imana rosian kijang. Dileho do dihita perbue ni tano. Perbue ni suasuanan. Do perbue ni akaulota. Saluhun na nungata jalo sian Jahoba. Atong datamahita madok mauliate tu debata. Didok hata ni debata ikon buatom musian patumonan ni sadok perbue ni tanoi nadapot ho siat tanomi naung nilehon ni Jahoba debatam tuho jala pamasuhom mudo itu bagasan apang jala buanom mudo itu inganan si piliton ni Jahoba debatam bahen inganan di goarhu ikon burju do lehonommu parpuluan sian nasa gogo ni tano boni sinaburhonmi sias saluhun natubu ditanomi ganup taon. Atong taruhok kamu masih tong persapuluan itu bagas parpeopan asa adong bohal di bagasan jabuku jala ucuni hamu maataringot tusi ninna Jahoba sebaot manang so ukapokku di hamu akapad diloan ni langit jala mangusehot tu hamu gabe maradu marlobi-lobi.
mared de mahita laos di somma tapasahat aka siluata celengan nang amplop. Harga Roma itama songon na parron na mausap pilihan nak nga lima Roma ita Salas Roma ita Roma ita Jalawa Tuhan, saya Maroha. Ikat na otiki uang sudahnya Jalawa Tuhan saya Maroha. Jalawa Tuhan saya Maroha. Sektor onom di pasatu amang situa haloho. Sektor onom di pasatu amang situa haloho. Cari dobe hawat Tuhan, rohku mau boleh
Adi gijang nunga bolong dope sa yuduti. Rimahita jongjong. Tadok mamauliate tu Jehovah ay perdenggan basa do ibana rodi sa leleng-leleng na doa sinirohana tu hita nunga tapasat hamalatiot tatu huriana songo perbuen yaka na taula atong tangyok kamu mahata ni debata na madok alay marhuaso do debata mangusego saluho asi-asi tu hamu asasadok tuk situtu di hamu jala marlubi-lubi hamu laho patupahod saluhut ulaon na ringgan atong taharinggas sumamakubasi kuryana di bagasan dami sada ni roha dohor kolong ni roha tapaujung maparsaurata marede mahita. Doklas ni roha doa ingolukon doklas ni roha doa ingolukon totong ni roha kon mau niate doklas ni roha mari yang ngolong di Tuhan dia mau niate doklas ni roha mari yang ngolong di Tuhan dia. Tatangya ko mapiliata ali di bata manami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut silelon na dinggan dohot na saulibasa na mauliutus hupasat tami masian na nilehom mituhami pilian nami tuho say jalo megabiwap na hucus di jolom pasu-pasu mejala ramoti aso para siya kami pilianon pati bulo na rajonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhay marohanami marhite-hite to dim asalam mutadahami gudak silelom mi tuhami asalam gir-gir hay madok ngauliante tuho marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami amen. Ale Tuhan debata manami pardengkan basa na sumurung narorohami tujolom mabuan puji-pujian dohot olop-olop mauliate marohanami ala di pasu-pasu hos nahulahami gabe jupak kami parbue sian haumay marlas ni roha hami nuhang mga lehon silehon-lehon nami na denggan itu ho nalaho pasanga poko dohami ala ni pangaramotim di hami dohot di akka ulaon nahula hami jala malua hami di bahe kosyar ragam ni parmaraan na hurang tamado hami nian majalwa siniroham na gudangi ala jot hulau si hami paretam say se sama dosa nami jala unang jujur pabainan nami i say to gumahami marhite-hite silehon-lehon mi
asalam hupa ubahami rohana sohasea, jala huyutok kami Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, sai buhai marohanami marhite hite todim, asa utadahami gudang silele hommu tuhami, asalam girgir hami madok mauliate. Sai urupi makana pogos dohot nadangol, unang loas mate atura paro manang ise na makkabiariho, sai tatap manahalionon, jala suru pangurupi tunasida, saya poi makana mora naduma asa dilehot tuaka na hurangan, sai pasu-pasu mahatam turohanami, ay ido hangoluan ni toddi nami, sai paingot mahami di ujung nilaka nami, asa unang holan hangoluan di tanoon hululuy hami, alay togu-togu mahami, asa upareak kami hangolua doh artana solo sudah, sile honommu tuhami. Sai pasu-pasu manamanggonggo mahami doh panguhum, rodi akka raja, asa tigor uhum nasida, jala asa diuluhon nasida parripene itu akka ulaun nadenggan. Sai paringgas mahami mulaulaun, ay patik muhiad dui, asalam moru bilangan nyaka na jukat, jalalam tutorok na para siroha, na pasangapok ko. Say buam mahamisian rura hasusano tulabungmu, marhide-hide Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin ale aman amin ali banua kijang. Say pinorbadia magwarmu, say Roma harajammu, say saud malomo ni roham, di banua tongaon songon hadi banua kijang. Lehon matuhami sadarion hangoluan siapari, sesama dosa nami songo panesa nami, di dosa nidongan namar dosa tuhami. Unak kami togyo tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho, di sondako Tuhan debata mabohina tuho jalasi marohana midaho, di dopakon Tuhan debata mabohina tuho jala di pasor hon madamena tutodim. Horas madihita saluhu na